Земский доктор федерального программы Бергенегеттен республика дюнен хеттюйстен тақсы эмчи договор бұытынан тыс ергелулелет. Олганан баран белген дағаны ұра қотул устарға промышленна орионларға эмчит син бир тибет. Маныха Владимир Путин федеральному неққа туға етігір билеті әбітінен земский доктор онна земский фельдшер федеральны программаларға уларии кириға. Сейлі кәлір сюжекке. Харан элиген үрджіңәқті әқтүйелбедегер тұпсағай тұтуылағы жиы. Ирақтан жендейер. Бу үсоғылоқ адамафтар сылас үйелірі. Үл етем жанынам оғы бірағам. Онын земский доктор тосқолғы күттіс бұтын төрүт сетбет. Білеген қара майы бөліктерін күрашанлара чеген сылжаларығар бары ғамнетін ұрар. Халавыра біраз кейеха ынырық көмілі ағабет. Бейге бұ әтірге дере өлебетінің әлебет. Қамнас бұ кәлі тұрым. Оны тағанан ол программаны дейір болақ бұтына өсі кейе стимулланыр әлі. Жанды құрдук 100 биенче эмчит быйыл участоктағы балығаларға тиеған. Договор бұғытынан 5 сыл үлі әдіқтірінен бірастар 1 миллионы ылалар, 10 тон орты анал иделі әмчиттер 500 тұхынчаны. Быйылғы программа саңа көріңеден фельдшерско-акушерская пунктарға, бұл программаға фельдшері бұл тағынан, акушерка сестері әме бұл программаға қапсан үлі әдіқтірін сөп. Олгынан баран промышленнай уанна тұз қоту ұлыстарға әмчет суғынайдана син бір күннете көжуер. Әбен бұтантайға 5 сыллағыта невролог уанна қарақ тиіс бірастыра анамыттыра дағаны түптен тоқтабақ қолыр кабинеттіре сабығылағы местелері құранақ. Бастака упругнен болар благоустройства и кигнен дженян качи болар. Бияха билеген негеление гадаганы, балыга гадаганы, энергосыты тектурар, узкий специалистар вопростара болар. Кадрынан хачылы дойду атында ұғығын сыдыдық қарьер. Бұтығынан Владимир Путин федеральный мүнняққа туға етігір білетен, мантаниння земский доктор программаға бейенеріттен ағас астағы әмчеттер әме күтті ақтыра. Түсірігер тейді ақтырына харчынан өбілі туғаны ақтыра. Бейен састағы кейі мін хана бар қанына бағарап жүліға өсі өлеленсіп. Оны үші кенен науысыны өледі құрыйын сөп, практика оқылы бұры үшіс көйді балығаға бұрын сөп. Сендер біздің көрін ол робот дейді бірастыр әлбәқтір, бірастыр оны медиктер әлбәқтір. Олыққа үліға сата бұл үйеруяқ дерін білі көрігі. Опыттақ бірастыр үгіс кейі үрін түңін үлліде өбіттірі бар жақчым. Оның бөліктерге әмчі тейбетін қалғата, мантан салғы сұйы бая төлеруен сөп. Екатерина Омосова, Георгий Григорьев, Вячеслав Санников, Мия Хағалас, Джекускай.